Ma 'o problema nun è addò venimmo addò spustammo. Guagliò, ha ditto ca simm' 'e Furcella, si amma vennere l'amma piglià addu isso. Embè, che c'entra? Allora io nun song 'e Furcella, 'o pozzo vennere? No, pecché t' 'a fai cu nuje. Guagliù, chisto sta facenno 'o possibile pe ce mettere sotto a isso, che ha capito ca simmo forte e tenimmo nu bello giro. Nuje fossimo accussì strunz cu 'o bello giro ce 'o dessimo a isso? E infatti ce l'ha ditto, si vulimmo ferma la Virtus ce facimmo na paranza tra nostra. Uà, ma si forte, Rusè. Annarè, ma zitto t'è asciuto 'a carcerata? Sì, è asciuto. Embè, nun po' venì nce fa rompere cchiù 'o cazzo a Totore. Ci avessi a parlà, ma chillo mostra ca so' addo Maria Contessa. E chi è Maria Contessa? Uà, nsieme a Maria Contessa. Ma si 'a villa che sta 'ncoppa 'a sagliuta d' 'o Scutillo? Ma chella villa sta sempe chiusa? Eh, pecché 'a Contessa è stata carcerata. L'ha fatto 15 anni. E 'o saje 'o frate? Comme, nun saccio io 'o frate? Peppe 'o Lione. Papà dice sempe ca so' tale e quale a isso quando era guaglione. Grande criminale. Tene talmente chilli sorde ca n' 'e conta, 'e pesa. Di meno, già. E chi è? Scarface? Na specie. Però nun sta cchiù a Napule. Vive 'o Messico.